Voleur, mon frère, moi aussi. Le fric-frac et la tire, je connais. La vie est dure, amère, et on galère, sans oseille. Moi aussi j'ai un boulot, de crochet et de pince mon seigneur. L'amour est un gogo, qui poirote. Tant que tu touches pas aux pauvres, vole, mon frère, sans vergogne. Je sais bien que ta vie de Kaira est une putain de vie. Picole sec, fume dur, joue ton morlingue au trucot, et sous le toit, demain, est un piège à con. Si tu te fais piquer, terminé. Nul ne ravale aux larmes ou reproches cette manifestation de l'art magistral de Dieu qui, par une ironie magnifique, me donna à la fois les livres et la nuit. Sur cette cité de livres, il fit régner des yeux sans lumière qui peuvent seulement lire dans les bibliothèques des rêves les paragraphes insensés que cèdent les aubes à leur avidité. En vain le jour leur prodigue ses livres infinis, ardus comme les ardus manuscrits qui périrent dans Alexandrie. De faim et de soif raconte une histoire grecque. Un roi se meurt entre fontaines et jardins. Moi, j'erre inlassablement aux confins de cette haute et profonde bibliothèque aveugle. Encyclopédie, Atlas, l'Orient et l'Occident, siècle, dynastie. Symboles, cosmos et cosmogonie, tapissent les murs, mais inutilement. Lentement dans mon ombre, la pénombre creuse. D'une canne indécise j'explore, moi qui me figurais le paradis, sous la forme d'une bibliothèque. Quelque chose qui ne porte sûrement pas le nom de hasard régit tout cela. Un autre déjà reçu en d'autres soirs, brouillé les livres à foison et l'ombre. En errant à travers les lentes galeries, je sens toujours avec une vague horreur sacrée que je suis l'autre, le mort, qui a dû faire les mêmes pas aux mêmes heures. Lequel des deux écrit ce poème, d'un moi pluriel et d'une seule et même ombre? Qu'importe le nom que je porte, si un est indivis et l'anathème. Groussac ou Borges, je regarde ce monde que j'aime se déformer et s'éteindre en une cendre pâle et vague qui ressemble au songe et à l'oubli. Être amoureux, mes amis, c'est trouver le nom exact de la vie. C'est tomber enfin sur le mot qu'il faut pour affronter la mort. C'est retrouver la clé cachée qui ouvre la prison où l'âme est retenue captive. C'est respirer le vent du large qu'on respire au-delà de la chair. C'est contempler du haut de la personne la raison des blessures. C'est déceler dans des yeux un regard vrai qui nous regarde. C'est écouter dans une bouche sa propre voix profondément répétée. C'est surprendre dans des mains cette chaleur de la parfaite alliance. C'est pressentir que, pour toujours, la solitude de notre ombre est vaincue. Être amoureux, mes amis, c'est découvrir où s'unissent corps et âme. C'est deviner dans le désert la voix cristalline d'une eau vive qui nous appelle. C'est voir la mer du haut de la tour où est restée prisonnière notre enfance. C'est reposer ses yeux tristes sur un paysage de cigognes et de cloches. C'est occuper un territoire où cohabitent les parfums et les armes. C'est dicter sa loi à chaque rose
et en même temps la recevoir de son épée. C'est prendre les sentiments pour un brasier qui jaillit du cœur. C'est maîtriser la lumière du feu et en même temps être esclave de la flamme. C'est comprendre la conversation intime du cœur et de la distance. C'est trouver le chemin qui mène au royaume de la musique absolue. Être amoureux, mes amis, c'est s'approprier les nuits et les jours. C'est oublier sous les doigts attendris la tête distraite. C'est repenser à Garcilaso en entendant la chanson d'une forge. C'est déchiffrer ce qu'écrivent dans l'espace les premières hirondelles. C'est voir l'étoile du berger par la fenêtre d'un logis de campagne. C'est contempler un train qui passe dans la montagne, tout illuminé. C'est comprendre absolument qu'il n'y a pas de frontière entre le sommeil et la veille. C'est ignorer en quoi consiste la différence entre la peine et la joie. C'est écouter à minuit la confession vagabonde de la brune. C'est discerner dans les ténèbres du cœur une petite, toute petite lueur. Être amoureux, mes amis, c'est endurer espace et temps en douceur. C'est se réveiller un matin avec le secret des fleurs et des fruits. C'est se détacher de soi-même et être uni aux autres créatures. C'est ne pas savoir si des autres ou de soi viennent les lointaines amertumes. C'est remonter jusqu'à la source les eaux troubles du torrent de l'angoisse. C'est partager la lumière du monde et en même temps partager sa nuit noire. C'est s'émerveiller et se réjouir de ce que la lune encore soit lune. C'est vérifier corps et âme que le métier d'homme est moins dur. C'est commencer à dire toujours et désormais ne plus redire jamais. Et c'est en outre, mes chers amis, être certain d'avoir les mains pures. Sous la pluie, plus tard, dans le soir terrible, tu lèveras les yeux du livre vide. Et moi je verrai les chalands amarrés, les barils, le charbon. Maintenant que la sirène ne hurle plus sur le fleuve, maintenant tu peux dénouer les questions. Que faire? Fuir. Mais où? Et pourquoi faire? Et telle est la vérité. De même que le temps répète les jours, l'homme répète les questions. De même que les jours répètent les heures, avec cette pâle monotonie de paysage, l'homme laisse couler le flot de ses questions, au large de la patrie, à l'orée des bois, au bord des tombeaux, et sur la rive étoilée des berceaux. Que faire? Fuir. Mais où? Et pourquoi faire? L'homme, comme les oiseaux qui déployèrent leurs ailes, ne peut plus faire le voyage des larmes. La mer, la pierre, l'arbre, uniforme, aveugle de lumière, paralysé, soumis à la nature. Lui, en revanche, a les pupilles éveillées et embrasées. Il a la passion de la nuit et le cœur enflammé. C'est lui le spectacle du monde, renouvelé sur la stèle invisible de la mort, renouvelé dans l'amour et dans la haine, détruit dans les flammes implacables du temps, détruit dans la solitude sans rivage de l'automne. Tel est l'homme, et tel le voit la mer, la pierre, l'arbre, sur tous les chemins. Quand on t'interrogea, tu répondis: mes jours sont comme les poèmes oubliés dans les armoires qui sentent la tombe. Les jours de l'homme ont face d'oubli, et une voix sans écho, sans couleur, lasse de nous appeler. Ô vie, ô amour sans visage, toute cette argile a été remuée, ratissée, pulvérisée, jusqu'au tissu où la douleur elle-même trouve le sommeil, dans la plaie. Après, l'ombre inconsolable du chagrin,
naît contre les murs dans la maison de l'homme. C'est la douleur sans poids ni mesure. C'est l'horizon qui se rapproche de nous sans faire cas de son propre destin. C'est l'angoisse de se savoir dans la vie, comme la boue dans la flaque, comme la fleur sur la branche du printemps. C'est le bonheur de se savoir aussi au-dessus de la boue, de la flaque, de la fleur et du printemps. De se savoir dans le ciel, humblement brûlé par le ciel. De se savoir homme illuminé de questions,